pele vi ngo le tua le ne fa maite le soi fu mreola patalo fa tuai le ne ta o le tapo inga sumai sunga ya so swani mfaltua tato tina malulo te mama tina matua a inga lotu e o lava yalo mfanao malole soi fu mwea Whakei loa foi ma whatalo whaile. Tā poinga sunga li toina ma whaltua. Lau whionga li tete whono le kāle sia wao, lau sunga tāla sanga itila. Ma le whalitua ya neta. Le kāle sia keri fiano so vatasi sa moi si utu, sa lai lua i se vai. Iau lo sunga ya wao so swani, ma whalitua, ma le paia le kāle sia. Whawhei loa foi ma whatalo whaile. Tā poinga so se whata whaitaulanga i le atunu. Mā lo le soi whomanuia. Whawhitai le atua le nei tāia. O maia, su tātou tāpua i atu le atua. Se ale mea te tau na uwhai ai dei a whaolaina i o au. O whai atu i la oa. I nā whātotoa ia i le li o Jesu ke riso. E whaolaina i oe a toa malo wainga. Tātou te tālo mo le ngāmpa ia. Lo mātou ta mai o a whio le rangi. O le tua o le mātanga o whio malawa. O le tua o le lofa ma le lofa siri siri ese. Mātou whanau na watu i loa ngāng pa ia e whio mai. Tau tōlua ina la mātou tāpua inga whaiane. Mia tonu ma ato toa e tusa malaulawa siri siri ese. Mātou wala au e ala swafa Jesu. Lo mātou wali i male whaola. Amen. O whātou e lea tua i te mā. Le ona le mālo si malama. Le na whai le rangi male laluan. O whātou foi a Jesu ki riso na ame tua sasi o lo tātou ani. Le na whānawa e lea ngana paria. Na whānau mai a Maria le sauko. Le na popo atia i pule motio ki lasi. Sa pasa tarina. Sa malima.
tātou vivi, tā wai le tua e ala i pesi.
whaitawina o le tusi paia. Tusi whitwhilia mai le whengenga tuai. No fuainga tupu e lua, ma tau po sifuru ma leono. Me tātou te whia whaitau whiawawai mai le whaiupo e fitu. Whangata le whaiupo e sefuru. Scripture reading from the Old Testament, the second Chronicles, chapter 16. We shall read responsively from verse 7 to 10 from the Samoan translation. No whainga tupu e lua, matau po sefulu ma leono, o le whaiupo e fitu e whapau mai i le whaiupo e sefulu. Whafonga maia, o a whionga pa ia al tātou wale. O ona po ia na alua tuai o anani le tangata wahai a asa le tupo yuta, ma ua whape atu ia te ia. Wa e whanango lango i le tupo suria, a wa e le whanango lango i le rilo o tua. O le mea lea wa sao ai le tutaua le tupo suria i lo lima. Wao fo fonga o le alii e fe tau fe tuli ai le lalolangi uma. Nā te fsoswani a te lātou o e o sao lātou loto i a te ia. O e whai whawalea le nei mea, o le nei e a fua i ona pō nei, o na iai o taua i a te oe. Tusi whiwhilia mai le whengenga fōu, ngā luenga leo apostolo, ma tāpua sifuru ma leono, tātou whaitau mai le whaiupu lua sifuru tolu, whangata e le tolu sifuru ma le whā. From the New Testament, the Acts of the Apostles, chapter 16, we shall read responsively from verse 23 to 34, from the Samoan translation. Ngā luenga sifuru ma leono, o le whaiupu e lua sifuru tolu e whapau mai le tolu sifuru ma le wha. O lātou sasa i a te la ua, e tele o lātā, o na tu atu le le whare pui pui, o whai atu i le leo leo le whale i a leo leo le lei i a te la ua. O le tūlua o pō māo, ua te tala ai ma pepese o Paulo Masila i le atua, ua whalongo fo'i a te la ua e ua nono tia. Na whāpose i mai leo le mawhi e tiri, ua lulu i nai whāwai le whare pui pui, ua matama i ai ua whai tutoa, ua malulu ai fo'i o la tutono o tama pra. Ua ala le leo leo le whare pui pui na moe, ua nei loa whai tutoa o le whale wa wanoa, o na seile e ia o le pelu, a fasi o ia e ia. Wha te ia ua sosola e na nono tia. Ona pai atu le o ia e au mai ni afi. Na oso mai le o ia, mo whapa ui lo mo Paulo Masila le nga tete. O whai atu i la ua, i nā whātua tua ia i le li o Iesu ke viso, e whaola i nai oe a toa malo ainga. Wana au mai foi a te la ua i le lava i tupō,
Ma mulu atu o la tā. O na papa tiso ina loa lea o ia ma lona a inga uma. Whamanu e mai le tua, tātou whaitau ma whalongolongo i ana whionga pa ia. Tu maulo na vi inga ni e o le whavavau lava. Amen. Natu nei tae aua, whai vai se whoilo pepe le lofa ma le anga le leo le tua. Ngā te tātou kālesia i Tamati. Ia whape whoi whanau. Ua tātou tāpuai whātasi, ma le fia i le nei aso. I le te liu manuia mai o le ateli i a Filton Pene Solomona. Te le tausanga o atauina i le atunua saina. I whaiva o le musika. O le nei vai aso ua te liu manuia mai le ateli ua taulau o le whamoe ia whailea ma vi inga o le tua. Alo mo whanau sa tāpua ia le tātou e kālesia ma le atunu ia lea wa te liu mai manuia. Nei tae aua fia lava le loto ma le mafo whau. Ia ma i whaia ma vi inga o le tua. Mai se pōpō le tātou e kālesia. Mo le atari a Filton. Ia maua amatalia e foi le ngā ruenga Filton. Ia mo le tausinga o le tātou au whaipese. Tā penanga o vi inga o le tua. Mai se o le whamoe sa tāpua ia. E ala i le Solfa Music School. Ia lea ua tā pena i aile pina ia susau mana i ona alo. Mo alo ma whanau sa moa i ranga i luma. Ia whai le ma vi inga o le tua. O taulanga ia. Tā tātou tutalo ma tu i le tua. La whamanuia ina le nita hao. E o foina whatasi ma tātou taulanga i le tua. E ala e tātou foai ma o tātou tangata. Ni e whaonga ina i sosiala. E whinangalo i aile li mo tātou. Tātou tutulai o foina atua tātou taulanga i le tua i le nita hao.
Leli ia le tua, o lau lava a fio na whaia le taulanga sili ala le soifua ato ke wiso. Le afuanga foi leo lo mātou wola fia whai taulanga I leo noa. Mātou wha mau popo ai se vaenga I titi ma le whatau waa. O mea lofa se sa mai lo lātou soifua ma lo mātou wola. Leli ie, se ie lofa ngia le taulanga lau kārisia. Te lia mai ma whapa ia ina ma whamanuia la ufi. Le ngata I mea wa fua ina. Alo lātou soi fua u foina wan lau fe au ma lau tana le lei. Na ia whao ngā ina I so se ala I te whina ngalo ia. Au au mai pēr leli ie. Na ia wane I whaingo fio na ngalo ia I mātou. Lo mātou wola whaita au langa I lea noa mo lau fe au ma le tala le lei. Wala awela li swafa o Yesu lo mātou wale I male whaola. Amen. Na tātou tāpua I ala li pese, mai ala li pese o Sauniga, so le mā tātou tāu sanga o le afonga ina, le ainga o sunga I le whailautusi le kārisia, sunga siaki, mo garea le levanga.
e o tātou I fō matatana. Le atua pa iai lo mātou tapa sisi e se. O le atua lava lau fio o le atua o Samoa. Ma le lalolangi a atua. Ma bea umalapa o lo iai. O le atua lava fo I lau fio. O le atua o le nei e kāresia. O le atua o le alofa tuinoa. Ma le alofa muti vale umalapa. O le atua o tua pertapa. Ma le alu. Ma le agagasa. Wala fai mai lau whanau ni nei tai au fō. O mātou mana maina le eo le ola fō. O se aso fō I e whapopo I aso la mātou nei ola. O fōringa wa ia la wa ia o ruarofa ma ruanga nei whai pēa I o mātou tangata. O mātou o mai, o mātou tā lā pui o ruman matu. O mātou uru whare mai, o mātou whaia le nei tāpua inga. A wāri sula ino ruarofa ma ruanga nei. O nau mea sili wa e whaia ino mātou ora. Ai mese o le nāwa I aso o tuana I atu. I tiute ma whaiva e wāla wina iai ino mātou soifua ma neola mātou te ngāru ue ai. Ai mese na ia mātou whanau I au o. Mātou te tai tonu ma le whamoe. Sa whapēnao na manbia meu malamu. I le whaatase mai o lo lava rang pa ia. Ele ia lo mātou atua. Te le lava taime e so inai lo mātou wola. O nao le marusi o le whili ma le te apolo. O tau au ina whaavai ai lo mātou wola. Ma tau kou atuai lo mātou wola ma le whaatu atua I lumo o lau whio. E whaavetai lo wanga lei. I lo apa mai pēa. Ma e pui lo mātou wola. Wau noa ni mala ma ni whaafi tau. Iu no la mati ai lo mātou soifua ma lo mātou wola. Le li eo le mātou atua. O le malanga re mariu ma le oti I le aso ma le aso. Le lava se tase I mātou e whai lotu. Awa e pule lava lawa fie I o mātou tangata. O lawa fio e te foa I mai. O lawa fio fo I e te ave ese ake. Ai whawhetai lu wanga rei. O lo e whapena o na e whaatitoina pēa I mātou e te oteli. Na ia mātou whaia pēa le tau tua. A o mātou iai lunga o rei whonga e ele le tū mau. Whawhetai tele lu wanga rei. Mātou te whawhetai o lo whapena o na manbia si o mātou nei atu nu o Samoa. Ma iona Taitai whare mālou. Taitai o e kāre sia. Taitai o nuu ma awhi o anga. Ma so se whalapu tonga mai nātou o ngāru ue ai. Mātou te whawhetai te. O lo whapena o na mabia na mātou whōlagu. O no le whasoa soni mai o lo lava ngang pa ia. Whawhetai te le tū o na mātou tamāru wangari rei. Whawhetai fui lau whio. I lo le tū la fo ino mātou tangata. Te le lavatei mātou te whaangalo lau whio. Ai mai se te ni solo le rei o ne nei o langa. Ma tō sina ngongo whia ai lo mātou ola. Ai ngalo ai lau whio. Ai whawhetai lau whio lo whapena ona e whapare mai lo mātou ola mo lo mātou soifua. Wau noa ni mana mani whawhitauri. I ono la mati ai lo mātou ola. Whawhetai foi o lo manuia lo mātou ni e kārisia. Na yo mātua whare anganga. O le no whaana. Tina maroro. Sunga I tia ia wau so sani mo la whatua. Aina tia kono. Ta mama tina mātua. Si o lava I o mātou whanau. Mātou te tari tonu foi. O lo whapenao ni mangbia I foi. Jisunga I le toi ina ma le whatua ni nia kārisia o au. Ai mese o le mātou e kārisia I siuti. E mātou te whapitei ala wafo I lau whio ni tai au.
ono se tasi o tama whanau sa fia ngai pea maawa onga ni nātunu e we tai mai le soifua me ola ua manuia na tamo whai i ia i pea le rofa ma le anga le lei o lau fio o le amawhai o na whaangaina pea le lei whaatau waa o le atari ia tau tua pea ru lava fina ngalo e ala i nei tā reni mo whapena na e fua iai le i o la mātua tua ai whasiri lava la mātua whaftai le nei tai au le i ona o le taulanga tu tasi na e Sauniga e ala i lua le pele Iesu Keriso o le na mariu ma whalava au runga o le sātau ona o le tungila ino i mātou o le whanau o na sala le i o la mātua tua ua mātou whaereo atu la mātou taulanga o le whaftai o mātou sulaina ai lua lofa ma lua agale ono o mea siri o e whaia i lo mātou ora ai panga lava le i o la mātou tua uro ia i o mātou se mo mātou whaere tonu tele lava o taimi e mātou te tatalo o mātou whavivi i lau o fio o oe o le tupu siri o oe o le tupu o tupu ai pita i le i mātou te leo sāba mari ai ia e rofa whaamama ma whaamangalo mai mātou whaamangalo mai si o mātou nei atunu o Sāboa mai ona taitai whaare mālo taitai o kairisia taitai o nuu mawhio ang ma so se whala tonga ia e whapena na e whaamangalo iai mātou wa o te lava o taimi o mātou tiu te mai whaiva o e wala wina iai lo mātou soifua te lava na mātou whaasau sili mo mātou si le tā ai ngalo ai iai mātou o na mātou whesili atu wa o lau fio le pule au au e te au au mai a whaatonu mai i mea e au na mātou whai lea le li ia lo mātou atua i e whapena e whaparepale mai ma e whaamangalo mai lo mātou bola ia vea le mariu ti ngā Iesu Keriso i runga o le sātau na ia mamangalo ai i mātou ai mātou talo i whapena e whaafo mai lo mātou bola ne i mātou na ngona ina i pēa le anganga o le sana momoni i runga o lau whiu whamabia la mātou tāpua inga nei e o mātua whale anganga tina maroro sunga ia o soani mo la fatua a inga te akono ta mama tina matua si o lava i whanau ia iai o whamuianga ia te mātou umalava te tōtas ia whapena fwoi na i whamanwia si o mātou ni atunu o Sāboa a mata mai lava i ona taitai o se o whapena o na tuu iai lau wala awina i te ute mawhaiva e ngā ruru ai le i oro mātou mātou te talo fwoi ni nei fwoi i tai au mo mātou manatua nisi o whapena o na lātou fia maua se msosoani e iai leanga le lei o lau fio ia i lātou mātou te talo fwoi nisi o whapena o na whautou toria i maota ngase ngase ai meise to tono ai ia iai lau whamalolonga ia te i lātou mātou te talo fwoi mo mātou manatua rea ai o whatpuipui nisi fwoi o lātou lo whapena o na nufo sala le i o mātou kutua i whapena o na e musovina pea o lātou loto mo lātou nganga e le leanga ro lātou whai ai e whasang tau atu e tau tua ro lava whinangara le i o mātou kutua e whapena fwoi na e whamaise ma whana ro lava nganga pa ia e wo maua i whanua noanga ni nei tai au o no le wala upa ia e ala i le oti le i o mātou tua tua le i o mātou tama alo whangia fwoi le alo le tala le nei le nei aso i so se whata whai taulanga e fia ia uru mata wholau le taua whale anganga ia maua peni anganga se tele mo rung malo ai mise lavo rung malo e whaamavau le i o mātou tua alo whangia fwoi le nei tai au la mātou whaamurungo fwoi lo fetalai mai ala mai la o ama ia le i o mātou tua ia whapena na e whaamanaina le upu mātou te talo fwoi lau whi e whapena na e whamanbira lau ai la mātou sauni e fwoi nei tai au e mātou te taria ai lo tino mo lau toto e ala i le waina ma re aritu o whai lea ma whaamanatunga ai lo mātou ola o mātou manatua i pēa lau whi o le i o mātou tua
o mātu talo ia le ie pa tase ma talo lilo lo le loto tanga tala ia ia whaia pe ia ilo lava whinangalo ai o ua lava o mātu lotu ono Yesu o mātu mole ma mātu wala au atu ai nei. Amen. ia mo le tapenaina o talesaga o tatou tapuaʻiga e faelofo i le gaga fatai i le suga asiaki ma le falitoe avarea ma le aigalī mo le taulaga o sia i lenei taeao e ale tapenaina o le tatou faletapuaʻi laulau faamanatuga o le pulelaʻa teufuga laau ia e o lava i le taʻitaʻi ua faaʻulaina i le tefui o le laei mai ua tuma ia mo le taʻitaʻi o le sauniga fai ma viiga o le atua mea ua faia i lenei taeao e i le manatu o le avanoa lenei e tuuina atu le tinā iā susau vaapea foi lona alo iā Filton e fai se tala faasoa mo le tatou ekalesia i lenei taeao o i le alofa ma le agalelei o le atua Filton e pepesi le koviti ma faamaioti ia na taofia ai le feoaʻi o le lalolagi o loo i ai le oga totonu o le nofoaga na mapuna mai ai le COVID-19 Wuhan i totonu o China tele te teimi na mafatia ai tinā iā susau ma talo o matou faasoa ma le alofa i le atali e lē mai loa pe ma fai ona toe foʻi mai pe lea ia le ala lea e valaau atu ai lenei taeao na le atalia Filton. This is an opportunity for you to share with our congregation the love and grace of God and your journey in China over the many years. Mom and family and church have been praying for your safe return. So please, you may take the stand and share with us this morning before we continue with our kids fellowship taulanga this morning. Taitai. Hello everybody, my name is Hilton Solomona. I'd like to thank Reverend and his wife Palito and everyone for keeping me in your prayers when I was in China.
Um, I first went to China in 2016 to study 1 year language, and then I had to do my bachelor, which was music performance with the piano. This I don't really like to talk too much, but one of the things that kept me going was the story of Jonah and the whale. Because for me, I believe that that is the story where God, it's the closest story where God tells you how he does his plans. So he told Jonah, everyone knows the story, he told Jonah to go do something at a certain place, and he didn't want to do it, so he tried to run away. But then God sent a whale to put him in his stomach for 3 days, and then after that, Jonah decided, oh, I have to go and do this. So for me, I always believe that where God puts you, that's where you're supposed to be. He still gives you a choice whether on what you want to do. But I believe that because when I applied for China, he put me in a place I didn't know about. And all the years that I've been there, there's so many things that we've done, all the Samoans in that city, that we've done a lot of stuff, that for me, I believe God put us, all Samoans, in that city for a reason. So even to today, God has given me an opportunity to come here to this church and say thank you to all of you for keeping me in your prayers. I really think it had really helped me to finish off this degree. So I don't know what I'm supposed to be doing next, but I believe that I'm supposed to be here right now. Filton, like I said before, when COVID broke out, Filton was right in the middle of where people were committing suicide, jumping off tall buildings, and taking their own lives in fear of what COVID was bringing to the world. It stopped everything. It even stopped faith for many people. And this morning is testimony to God's grace and love that never ends. It follows us to everywhere we go. Mi iele tua ni tahao. Ya, whanau Lotu te milne, Lotu sao tātou tāpo inga, ya, malau tō whātinonga. Greetings and Salfalava. This is the UCCS Kids Fellowship, and we will be performing a skit and a dance according to our theme of today, the love of God for us all. Kayo se tangat sa pupu sa asa, pupu sa asa, pupu sa asa. Sa kayo se tangat sa pupu sa asa, sa ale tumaole sukaramono, o Yesu roa kiomai, tuloa mafetarai. Dati oi lo fare nella so.
tuile pe la ina fe aonga tato aonga sa ya mole tapena ina wano mo fana wa tato kalisia I le vaiaso ma le vaiaso fa tai foi matua o molta mai o fanau ta ua lava le latu teini ta awa sa ia e mafau ma futa ia ma isi alo ma fanau mafau le lo fo le tua ma diele asfarele le talonga le man Samoa amata le talonga o skoa man Samoa fitu ai ia ona skoa le o Italia ua 5 ai ele ovalea a alsala valu loa Italia ai fitu man Samoa ai eisi tamali masiona fine na nofo I luma tomatoi nofo anga I tui tai o le malai o nofo al te ni kiti tiro I lunga o le lau papa la iei ai valu ai o Italia ai fitu man Samoa te ia ele fai mai ele fea ia mea o lewa na tau foi o na valu matato ia ele loa isi a fine ele engi ai taitasi o le lakapi o la ai fitu man Samoa ai valu Italia whanau ia iai ai taitasi tato to anga mai la onga sa to anga la onga palang ia o le ale ai maua ia whaputu a ia ngā mo tatou le wha solo atu le wha unga o te sanga Wia o tau whanau, wia whenga iai maa onga. O le launga I le swafa mamadu o le tua le tamaa le alo, male nganga sa, amene. Maua le matua le launga le whai upo I se fulu, o le tusi na whaitawina le whenga inga tuai, no whai ngā tupo E lua ma tau po I se fulu ma le ono, o te toi whaitawina se vaenga e whapea. O na ita leo asa, I le tangata wa ai ma ua tu watu ia te ia I le whare pui. Manatu au tuo le nei sa tusa ma le whasinonga le tusa whaitawaso le kalisia swinga le lei o le whare pui. Prison reform. To tel tātou te tel tonu I le whaingofio na māmalama I le tūlanga o whalpuipui o wai. I le o iai le soi fōma le ona. E iai le tantonunga o le soi fōma le ola o tātou iai. Me te topo I lau soi fōa ma lo mātou vai. Me whaingatā le ola ma le soi fōa. O le ese lea mai I le tangata ua ola whawhare puipuina. Iai le tina sa te le siaso watu siana tamateni. Ua talano atu I lona mawhatianga o iai. Ua le loa po whea a ngā iai lona ola. Anu watu I loma whitaia I mawhawhita auri. Ko I mai kua, whitaia I mai isi whawhita auri. Whawhita auri mea uma o lona ola. Ua o mai I le teine titi. Le tūlanga whaingatā. O le leto E fiola. No whea tu leo lon tina. Ia sau si au tamata o. Sau si au tamata o. I le umukuka. O lo le umukuka ua tango le lo matua ua mai a ulo vaivela I tolu. Pai le ulo vaivela mua tu ia I te tonu karoti. Pai le ulo vaivela lona lua tu ia I tonu whamoa. Pai le ulo vaivela lona tolu. Tu ia I tonu whatu kofe ua uma ona tui. Nofo lo leo tina mo se 2 minute le istal. Leo wa tu fesili le mafau o lantana.
O le winga o le ngai o inga lon tina le ufa. O malona fai melo le lo matua. Sia tamasa. O e tau mana malama i le mele to. Mele tene ki mam, I'm so sorry o te le o iloa le mele fai. Lo matua ia vai o e. Ulo vai vela. Wale ese maleola. Ulo vai vela ia e tolo is symbolic of life and what it brings to the table. Tutusa le temperature male vela o ulo vai vela ia e tolo. Ai ese le reaction a mea e tolu na tu te tonu o ulo vai vela. Ai oi le ulo mua na tu iei karoti. Karoti malo a ta ilo ulu e fula. Ane wa umona tu te tonu le ulo vai vela. Ane wa mai fafo wa vai wa pala. O le ata wa aia o le isi i tua inga tangata. A whengai ma whapita uli ma lui tau le soifua. E umane wa matua ngasea. E umane wa matua ngalemua. E umane e uatu le si pito ai pa ui lalo le si tu. E vaio e le ulo na tu wai whamoa. Le whamoa na saka o na o le tingi malo ai vai uma tutonu. Ane wa umane wa le ngata ina malo le pa. Toe malo matutonu. Le ata waia o le itua inga tangata a whengai malu tau mas whaingata. E umane wa le ngata ina malo le mawhauwhau. A watiri o na whaama a ina ma le loto matutonu. Ma whai ona le lei e ma whai foi o na avea ma whawhita uli. Pe a whai e pei oi o le whamoa. Ai e voi le ulo muli na tui ai fatu kofi e wauma na tui. Na sui ai. Le vai vela na fai ma whawhita auri. E a vea matau mafa manongi le lei ma le manei. Scenarios ia e tolu na tu e le lo matua i lana tama. Ma fai ai, which one are you? Are you a carrot? Or are you an egg? Or are you the coffee bean? Our reaction to the temptations, the hardships, and the challenges of life depends on our experiences, but it manifests and authorizes what we become going forward. O loi tau ma whawhita uli e whengai mai tātou. Tusa uma. A o le tātou tari atu. O ilai loa ai. Lei tua ai ngā tangata o iai tātou. E se uma. Mana ia e whenanu na dua. E lei koi se mea i rean. A le meta ua ia manino mai loa e tātou. Ia le tua inga tangata o iai tātou e fua ia tāpenanga. O le tana le sa whaitauina i tai au ni no fua inga tupu e lua. O le tana e le tupu o asa. Le tupu na lofa ina e le tua ma ave iai le tamawa inga tele ma manu ma lo i taua ma tunu ki tele. Ina ua wha moe le sosani mai o le tua. Ale me o tupu o whaingo fia o na sui asa. Ina ua vevela le vai. Io mai na vela sia le vai na ua valongo atu asa. O ta pena mai pa asa le tupu o le maloi matua i sava eru male au tau. Fiti roa. Fiti ai le fiti a le ia o le papa. Fiti a nofo i le whare pui o na manatu ma o na langona. Tali tonu le au soe le tuspa ia.
Mulia le fare pui le na tu ia asa le profeta wa nani. Ale tala tolne. O le tala ile toi fa fale pui na e asa o ia lava. Se mea e tupu soo, ma tupu pea ilo tato wola. Muli ai mai ni fale pui ai mua to e loka e tatou. Io tatou la mona, mau tatou manatu. Pasi mua le ai fea ngai maasa i fefe. Fia. Nana vevela o le vai mai lunga i matu fefe lo asa. Nana me utupo. Fefe a alu mara pusa aulo. Mane tamau a inga tele. Wa ave le malotu a oyo suria. Ma tau mo fai se fai ngā pāanga. Na ia mo fai e ona tau fia le malo i matu. Mo fai le taua. O le fefe e leo se anga fale tua. O le mea le tia apolo. O le amio fale la lolangi. Fefe tātou. E se le whaingo whio na sui ai o tātou ina. Ioe, le mele le no whaingo le vau voile a tātou o le vau fefe. Na wae, te pai atu lo iai e pio le ai o le mingi. Ili to e lo atu niona ma tui ma niona ma tautia. Au ma tuami mingi a nofo ele toi a ngai se mea. Mena e maua ele mo le vau e fefe. Whapena foi fōringa o le tangata. E maua ele fefe. Te whiu e toi e watu o le e mo mai mata. Awa na o le whaami mingi. O fefe e tilo i le ola. Fefe a asa se ma le taitainga o le nuu o le tua. A le fe au lea, o lea e tau mo fai le tala le lei au mai le aso le nei. Ai mea nai te whewhea, le pasi maa le nā le whare pui le a mata e oe ia te oe. Tale pelano, a ua te whewhea. E a whewhea le me le se ola. E mana tua pea le mātou tā whaunga i le. Sui au kilan au la iti al whanau mātou tau atuai le manu le nai whai maia le tamaloa sa vai al su. It's a very dangerous animal. Ona titi an manu pe whapea te re it's a lizard. Te uti tilo ai e se o whino peta mātou te e whino peta. Oh, you're so cute. Mawhauwhongo te miti innocent. E tilo I me whewhe I ei tangata. E whewhe e sere au dele. I whapena le tawa ai I mea e whawhewe mai lola. Le pasi maa le whewhe e tau mo whai e ta ofi. Mo sui e ta whai o. Atai. Mo whai, oh, you're so cute. I don't fear you. Uma le pasi maa le whewhe. Au o ta toso mai whiriwhiri asa. Of worldliness. Chains of compromise. Asa's bribe to the Assyrians mirrors our own compromises. We seek worldly solutions, forgetting God's promises. The allure of comfort, wealth, and popularity binds us. And these are the walls we need to tear down. Yoe. Whiriwhiri o le lalurangi mōna tau whase. Mea le loka I tātou te tono le wharepui. Ina ua tātou manatu. E au ngā mea e watu. Whato sina mai ai manatu o tangata.
Te imi e manatu ai le tangata e whaonga le oa ma le tamau ainga e whai ai le mea se. Ia maua le mea o manao iai talo whai. Ia ua pei ao le upu e tongi le moa ai u le afa. Manatu nisi e tai whapea le tele o fiso soani e mai fafo. Atu nu e pei o saina. A mai nei le 4 miliona. So soani lea tina e ma lea tina e iai me manao iai. Talia. Whapele no nofo asa malona malo. Masuria. Au tapena taua ia na iai. Manatu o whaasalo toina. Wa vea ma lai toi whapumo mo inai leola. Ioe. Ai fili ia. O le ai te tosu solo e tātou. Ma toi ka loka ia o tātou. E tātou. O le te i le fina ngalo o le tua. Malona alofa. Le isi pāpui pui o le whare pui pui lea. A wawa umo na o mai manino le fina ngalo o le tua. O malo whapau pau mātunu ese ia tu ese. Pita. Le lawa o toe apa iai le tupo asa. Le lawa o toi tua tapa iai asa e o mai e pasosoani mai e tauma. Mare i tui mātua o Israel. Ia ua whai lava ma whawhi tau. Ua ofi mai tu tonu le tangata ese i le nonofo ai oso. Ua a vea nei whawhi tau ni. Whea ngai ma le tupo asa, maala, ua lei loa e asa, le mea te tau na whai, le ale mea tau na whai, whisiri le tua. O lo so i fua le tua, sa ia au mai taua, sa ia au mai manuia, sa ia au mai malo, a le ua ngalo, o manatu asa, e whai ngō fia ai le tangi, i le nutua oio suria e sosa ni mai. Ioe, ese a fiti a tato. O asa, ia, e le ngata ina i loa i fōringa o le kāloti wa vai. Ina ua uma ona tongi to tono le ulu vai vea. Ale foi e loa i mo fōringa o le wha moa ua wha maloma, wha ma aina. Ina ua, watu a nani le perfeta e whai loa iai le pinangalo le tua, ua se lau whai unga ua whai. Ia e nofo ma ave a nani ua loka i le whai pui. Le tangata ua tiri o na wha ma aina no na loto. I le whenga iai ma whawhita uli ma pupua ngalo talo whai e leo ma mao e se asa ma lana tali atu i whawhita uli ma tātou whapea fwoi tātou te tali whapea i tātou whawhita uli tātou te sairi i a wana whaingo fie e manatu e maua i le tali o sosoani ia lai la fua i le tua i te tau na whesiri ai. Le tala na tātou whaitau le whenga i ngafou. Ina ua sawa ina Paulo Masila e le motu o tangata na manatu. Ua vele o mai o Paulo Masila ua whaamalo lo ai le teine. Sa whai ma whao ngā whātonga whiti e nisi. Su e ia lātou tupe. Ona ave leo Paulo Masila ua loka i le whare pui pui. Lea ia i le tala na tātou whaita wina. Le tangata e tuina i tutono le ulo vai vela malana tali mai. Wao mo tātou le nei tae au. Tu tutono le whare pui pui Paulo Masila. Ngai o inga mua na whaia. E le i tu ma te te e le. Molia. Aina te talo pese
matapua I le tu. E se ala le talia Paulo Masila I whawhitau. Tapua I matatalo ma pese le tu. Ona lulu leo le mafu. O malepe loka o whaitotoa o le whare pui pui. Ua matala le ai ma se whaitotoa e rei matala. Whapea le leo leo o whare pui pui o so sola pāngata. A le tūma le anga I le vainga Roma malato o whare pui pui. A matala lo pāngata ua whao o le oti I tangata o lo ia vai al whare pui pui. Le ava noa wa maua e Paulo Masila ma pango ta uma tau I masui le ai e leo lea nofo le lei toa le tai le ai se mea e ngase le anga leo lo manao mia mo le tangata wa whare pui puina ai au noa ma se sala mua talo ma fatali le tua lua ave ese ni langona tau I masui tolu o mawale avanoa fasoa ma failoa le alofa o le tua vaenga muli le ngā wenga Paulo Masila faolaina le na leo le whare pui pui e le ngata ia te ia ua whapea I lona ainga mana au auna I oe le kare sia e taimi tātou te no nofo ai whare pui pui o tātou langona ia whao ngā ina le avana e le ngata I talepe lalo pā pui pui mo whiriwhiri mo tusi o mea o tātou saisaitia ai e tātou lava I tātou. A ia whao ngā ina le avanoa. Ia whai mā avanoa e tātou te tāpua iai le tua ma le roto maulano. Ia whai mā avanoa e alo ese mai ai whaasosonga ma le tau I masui. Ai siri. Ia whai mā avanoa e te whaasoa ma sui ai seisi uso a tangata. Ioe, le kare si ai, toa tele tātou e, manatu e anai la sau le lotu, uma le lotu, alu le fale, ai li tō nai, ma lo, sa uni fe au le vai aso, to e sau voi lesi a sa fa pena. Ai fa fe fea, le ava noa moa. Le hale mea e te le sila ne ai, po iei se pāsi māua mea I luma o lau sila. O iei ni whiri o tāu fia ai oe. Mai le whao ngā ina o le avanoa e te sui ai se tangata. Nā se māneia o le aso sāu mua. Fai masu sai tofu le ainga ma tangata fou e mai le roto. Ai se mata ngō fie o se aso sā mua o le nama sina e le ngata ina mutusi whiri o whare pui pui te lepe lalo pasi maama pawa mea ai sawai mare a nganga ua whaolaina ona o lau tō ngā ruenga whai le kare le Fe au leo le nei asu sā Ioe, o teimi tātou te tofu sia ai le vai vela o whawhita auri o whare pui pui ua whaia mō tātou roto maha ia whai māwanoa mō tātou e ngā lua ina ai le tala le leia ke viso. Ia mawane a nganga e ola pea. Mōlona mālo e whāwawā. O Yesu ke viso lo tātou ri, mano tātou whāora.
na fio mai ina ia motusi ina ia talepe na ia solo ia pava loto e vai ina ai lana whanau i le lala ma ia o ngalo na maliu malona toi soi fu manu malo e whai ma whao le tanga mo leo ngā lala i le fia inu ma le fia ai i mea ai whaleanga le nei tae au tātou sauni fo i e whamanatu le maliu ma le toi soi fu manu malo kinisa e ala i le whamanatunga le areto ma le waina o whai la valea ma whainga o le tātou sao tonga ma i le whare pui pui o le ola nei tu mau le vi inga i le tua nei o i le whavavau amen tātou ka pese ma vivi i le tua o Sauniga o le sakaraneta o le whamantunga tātou tāna. Le atu ai, le atu o siri la ufia. Mātou iai le nei vaenga o le tāpua inga, mātou mawhau mo toi tomanatu. I lau lavanga le lei le whatua o ia, mō le lalolangi mai mātou o tangata angsala. Mātou tutalo le nei tae au. Ma le loto ua whamau laloi. Ona o mātou suse, ma lo mātou sori pea, ma lo mātou whaia pea o mea e le whinangalo iai la ufia. Le rie mātou te talo ai ma le loto maulani. Alofa ma whamanga lo mai mātou. Sauni ai mātou
mo le Sauniga o le whamantunga ina ia mawhai o no mātou tāpuai, ma te lia, ma le loto mau lalo o whama maina. Ina o mātou te lia ina lo lava lofa ma lo wanga le lei e le mawhai, ma i mātou lau whanau. Whapaia ina le areto, ma le waina le li ie. Ia mātou te lia ma le loto mau lalo. Au mau alunga pēr lo vi inga i leo noa. Mātou te talo, whatasi mai lau fio e ale lo nganga. A mātou mafau fau i lo alofa i le mawai. Amen. O usa pele, ono le ali, whaafonga maia i whaatononga o le tarisuanga o le tātou walio Jesu Keriso, e peo na mau mai le apostolo Paulo. O au foina o mau mai le ri le mea na utu ina atuai a te autau. O le alava pō na whaalata ina ai le ri o Jesu, na i tango ai le areto wa i whaafitai, o na tofi ai lea ma whai atu, ina tango ia ina ai. O lo tino le nei wo tofi ma sui o tau. I o tau whaia le nei mea ma whamana tunga i a te au. I a so uma tau te ai ai. Wo i a whape foi le ipu ina wa uma na ai wo whape atu. O le ipu le nei o le whenga ina fau i lo totu. I o tau whaia le nei mea ma whamana tunga i a te au. Ia so ma tau te wheinu ai. Wa so ma tau te ai ai le nei areto ma wheinu le nei ipu. Tau te whai loa tuai le maliu le ali. Se ia toe a fio mai o ia. Le kale si ai, ua matala le lau ai. Sumaya matala mai o ao. Tātou tali sua whatasi. Ma mana tua le alofa o le tua. Wai e o tali tonu i la mato upu e tau longo atu. O whaalia ia te ai le ao leri. E tupu ai o ia e peo se tātupu i ona luma. E peo le pongai i le nuna mati. E le au le lei pe la le lei o ia. A tātou wāwa ai a ke ia. E le ai sona mata ngō fie. Na ia tātou mana na o ia ke. Ua ino sia ma tō la whaina o ia e tangata. O le tangata whaanoanoa. O ma sani foi ma le tinga. E peise i ua alo e se mata ia ke ia. Ua ino sia o ia. Ma o tātou le mana tua lavo ia. E moni wana ia tau ave o tātou tinga. Mana tau ave o tātou whaanoanoa. O tātou manatu o ia o teia o whasia e le tua. Ma o whatinga ia. O manua o ia o na o tātou sori tula whono. O momo ia o na o tātou a miuleanga. Rea o inga e whire muai tātou sai o na lunga nea. O na whalawa lava fo. O malo loa i tātou. Leli ele tua.
Ue sila fia o mātou loto i le nei tuasi. Mātou whamau laro pē i luma o lau fio. Ma la mātou tu tālo i e so soani mai le li e. Lue pelo o nganga. I awane i vave o na whaingo fie o na ngalo i ai mātou le tāua le nei Sauniga pahia. Mātou te mana tuai pēr tāu langa na whaia e lau fio. E ala le soi fua tō ke viso. Whamamaina, ma te lepe ina pāpui pui o whai ma whalawe lawe i lo mātou wola. Ia o ngā lo mātou wola wala wina. Mō nisi o tau ma whai atu i lo mālo e leo noa. So soani mai le li ie, ta pena ina i mātou, i tino ma whau e sili le ngā. Whao ngā ina i sosiala i te whina ngalo iai. Lo lawa swafa Yesu o mātou wala au tuai nei. Amen. Tātou pese letu.
o talo whamanuia. Manuia marfile mula o fio le tual tama. Lo siri ese o Yesu Keriso lo mato wali marfaula. Mautanga le motusia malo lava nganga pa ia. Mafuta inai matou nei masauma leolane. Amen.